Minekey, búgin maǵan birinshi domkomnan Maqset balam kelip járdem berip atırıptı. Raxmet. Jaslar ballarım kep atırıptı. Jas ballarım Maqset, Jasurbek balam kelip islep atırıptı. Raxmet, háklep atır, kraskilep atır. Hámmesine raxmet. Maqset balam, jumıslarıńda tabıs bolsın, islerińiz, jumıslar tınıshlıq bolsın, el tınıshlıq bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Minekey, bizlerdey kem támiyinlengen xojalıqlarǵa járdem berip atır ekensiz. Alla jalqasın. Mennen qaytpasa, Qudaydan qaytsın, Qudayım. Hámiyshe toylarda oynap, kúlip, baslarıńız aman, bawırlarıńız pútin bolıp jetise bergeysiz, Qudayım. Raxmet, balalarım, islep atqan xızmetlerińizge. Ǵárezsizliktiń 32 jıllıǵına, minekey, mende járdem berip atır. 2013-jılı usı otırǵan jayım háklenip, kraskilenip edi. Balalar járdem berip edi. Endi bıyıl ekinshi domkom Maqset balam islep berip atırıptı. Alla jalqasın, raxmet. Hámme waq densawlıqları bekkem bolıp, jumıslarda tabıslar bola bersin, qaraqlarım.